Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál sei halo koordenasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál hodi harii monumentu ba saudozu Ernesto Fernandes Dudu. Sekretáriu Estadu Asuntu Veteranus, César da Silva Merak, ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia abertura Konferénsia Imprensa Internasionál Dili, ne'ebé ho tema "O Direito do Mar e Resolução de Disputas Marítimas", iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, kinta-feira, loron 15 fulan Maiu tinan 2025. Desizaun ida-ne'e, governu foti bazeia ba rekomendasaun husi família saudozu Ernesto Dudu, molok halot ninia isin-mate iha munisípiu Ermera. Kona-ba atu halo monumentu iha Rotunda Tibar, nia dehan, ne'e parte Ministériu Administrasaun Estatál mak bele deside, tanba ne'e área administrasaun Likisá nian. Ne'ebé saudozu Dudu ninia família sira ezije katak aban-bainrua atu harii ka koloka ninia estátua iha monumentu iha lugar ida maka Tibar, kruzamentu Tibar, tanba rotunda boot ida ne'ebá. Mas prontu, área ne'ebá iha administrasaun Likisá nian. Tanba ne'e maka, ida-ne'e só Ministériu Estatál maka deside. Prontu, ami bele fó ami-nia hanoin, atu bele tama, prontu, sei la, prontu, sei prosesu, sei haree, sei bele tama, sei bele. La bá toma inisiativa mesak hodi bá harii buat ne'ebá, mas tenke iha koordenasaun ho estatál tanba área administrativamente, juridikamente, tenke iha liman, klane, estatál nia liman. Seidauk iha planu. Maibé, no entantu, ami anota hela preokupasaun ne'ebé ke mai husi oan sira, i ami haree hamutuk ho ministériu kompetente balu ke ne'ebé iha relevánsia ba asuntu ne'ebé ke sira ita ko'alia. Até agora, Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál seidauk iha planu ruma atu harii monumentu ba saudozu Dudu, maibé sira anota hela rekomendasaun husi família saudozu nian, no sei haree hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál molok deside. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.